Hér byrjar sjöfan om jólni som voru bjarga. Öll húnar sér í hversinni lægi upp undi jólni. Men henta sövan är inte som är. Nekv ung færa jólatur við Norrinn til Newcastle. Einar Hesson Mitchell. Nú Mitchell gleður til turin til Newcastle. Oh my god, er stu svöng, þetta verið er svo fucking glad. Ah, shit, það komið til að bæna fyrir mig sjónar. Þetta er rögt við það við hæðað það við liður liksom, það wooo! Það snekkan gott úr nú í jólatæg. Mwyn! Vita har vi i kommunskolan och sportnämningar om jobb. Hej ma. Hej ma, tja för mig. Hej ma. Det var inte det. Så brukar man vara typ tafen och typ förut att det är lätt. Det var ju
Är Danvik att det är bäst vin? Ja. Nej, så nej. Nu måste jag kaffestöd. Nej. Är du super? Helvete, vi är så fucking fuck. Jag borde jobba med enkla. Kan du frita det? Hej! Okej, stäng! No! No! Nej.